Omweshimiwa atebe, Abanto aba bang'ete chikura chigoroku 737 ase egetuo kia Nyairang'a. Ase abanasiasa bonsi pi ense eye ya Kenya baboretie chikura ase egetuo kia Nyairang'a, ninche bweka nabwate 95 percent. Tinkomanya naki mwakera chinkobi mbuya mono. Ah, lakini ase nare mogocha mwangosera. Ekero twakora estudy Kenya engima, omogambi titwanyora bokurati nere etang'aine Kenya engima ase abanto batabwati ebibande. Rero tindabarora mbare omanyete, tindabarora. Iga ase ogwancha baria motabwati ebibande, make sure mwabwatire ebiba. Baria motigerete omogambi Jack ebibande, genda mobioyi egere mobwate eku ekura. Ase engencho mogocha gotobwatesi nabo abatebe na mosongo onye mobwati ki? Ekura na ekebande. Nonye e presidential candidate yaito Doctor Fred Okengo Matiang'i ntokonyara komobwatisia bila chikura. Ntore amo? Abagere maata kire constituency okonyora kira rituko ekoregister new voters abanto amisini gochia igoro. Lakini intwe igaa North Mugirango buna registration eria yaerete banto batigire kobwata chiku chikura. Bono ngai rende mogocha korusia echi mogotoakera. Igo bono onye kobwate omoamate otabwa otarabwata ekura make sure okorire ki? Bwatire ekura. Aah Inche tindi goaka siasa nyinge, ase engencho atebe mbate mbache batebane na omosongo oyomo atigere onde, eyio naro amasabo aito. Inche moroche ninche bweka ande? Gose bono? Bono omanyete siasa nero nebwate amang'ana aye. Onde nache abatebie, inche natomirwe na Matiang'i mborie ekerogo eke. Echairman yaito ya Jubilee naye ere igaa. Naki mwaigwa ateba egocha gokora free and fair nomination. Mwaigure? Naende ekere nkorigereria ase list ya aspirants baregestire buna Jubilee, ninche bweka nkoboria oboseneta under Jubilee Nyamira engima naregestire ase Jubilee. Igo baria bande bagonya kobatebia, Amang'ana ayio takoreti ki? Taiyo. Naende ekero okorigereria ase engencho rero twaikire amang'ana a digitali, opinion poll chiakorirwe Nyamira engima, omonto otang'aine bono iga na 31 percent iga akorokwa Adams Mochenu. Nonya ekere nkoboka ekemambia omosike atebe, ekere nkomiga okoboko iga, nabo ndoche ekerogo kia oboseneta kerokio giakorire ki? Giachire gokura ati. Bono ninwe mogocha gogetiga? Lakini bono, ase engencho mwang'akerete chikura aaria egetuo kia nyaira ng'a chinyinge, naende nkorateba more mkono mtupu Ulanda. Rituko ria Chumaine, ase engencho omogambi nakabwate ebarasa Monday, rituko ria Chumaine ninche ndete amabati agocha kobeka ekerama gi'ekerasi ekemo Nyairang'a Primary. Ase engencho baria bare obisi basinyirwe egasi.